roñemyasãi roime jey hag̃ua penendive ko árape. Ha maymaitéva hi'ára yvotyg̃uahẽvape romog̃uahẽ ore maitei ore pojopy, ore añuãkakuaa programación Amanecer Guarani reraitépe. Ha'e ko'ág̃a amombe'úta peẽme mávapa ojykeko hína ore rembiapo, ha'e ag̃aite ñahendu hag̃ua ñande polka paraguaya. Romog̃uahẽvo pene tapỹime, pene mba'apoha rendápe, pene mba'yru guatápe ha mamo peimeha rupi, Radio Universo FM rupive. Ore pytyvõ hína pe Shot Lolo Veterinarias, Estudio Jurídico Integral, Distribuidora GR, Pohãraity FIF, Alarcón Comercial, Despensa San Pedro, ha Panavi Producciones. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani. Ha'e ko'ág̃a romoñepyrũ ore rembiapo kua ko árapegua rojokuáima yvytúre purahéi rory porã ko 92.5 rupive maymaitéva ore renduharakuéra reraitépe. Emilio Frutos y los Auténticos. Con quien tanto tú amabas, hacia despreciar y por venta. Pero será un Adiós mi reina querida, Roge llama para siempre, Epyta tranquilamente, evy'ávo hendive. Mba'éiko che aipotave, ndacherayhúi ahecháma, che rekovia opytáma, ndachejavéimango che. Emilio Frutos y los Auténticos. Oikópa ko nderehe pe carrera ivaietéva, pe kuña nde rekóva ipyrũva ndehegui. Eñeha'ãke lopi ehecha ndéykepa oikóva, anive reiko nde kéra eñeha'ã ndapegui. Ndépa añete la nde repillái hyakuãmbaiténgo, oiko ko la cuento ko'ápe apépe iñasarambi. Lo mitã he'i otererehápe ajépa yvýro, referee bombero ohecha la falta ha'e ndokorái. Oikópaiko la chukote añete la nderepillái. He'íngo hikuái kuentero ikuéra nde rekotangárõ. Regueremombe'u si ohecha porã péro ndokobrái. La ñe'ẽ guyguy oiko nderehe ko'ápe ha pépe. Hénte juruetépe reiko ipahápe ko'ág̃a g̃uarã. Si repillapa nde resa kosta reñembotavýnte. Upéicha rupi refeverõmérõ nde markanterã. Jefe de bombero perepytaitéma ko'ág̃a amigo, porque aviación nderepillapa ha nerepenái. Ni nandeturbái nakãre oiko amigo joavérõ, péicha che amigo la hesãi porãva rekembo'ái. Upe kora árigui lo mitã jahechapaitéma, ha lo criticáva ko'ápe ha pépe ág̃a nde rehe. Rehechapaite ha nderekovrái oikóva la falta, ha upéva causa rehe de bombero perepytaite. Emilio Frutos y los Auténticos. Aquí me presento a todos ustedes, todos los presentes tacheco a mí, verso apohami ko'a rupiguánte, vecino del barrio gente tavymi. Antes que nada ha'éta peẽme, ñane ñe'ẽtépe mbykyra'ymi, nañe'ẽkuaáigui ñe'ẽ ambuépe, si che ha'ehína la pymbyky'i. Soy un trovador de nuestro folclore, poema de amores siempre escribí. Purahéi a mí para los cantores, locutor de radio che ha'e avei. La ñe'ẽngatúpe ndacheruvisáiva, heta ocriticáva péicha che rehe. Péicha añoite che ave akarúva, si la propaganda ojapovaite. Atamase ajapura'íma, ya se conocema avei peẽ. Chepa mavaite amigo y amiga, la pimbyky'i che rehe oje'e. Hasta otro día los amigos fuera, ojalá enseguida jajoecha jey. Tupã ha isýpe ág̃a arrogáta, tohovasami pende rogapy. Emilio Frutos y los Auténticos. Adiós querida che jaháma ja'ipaháma che resave topytamínte rehayhuvéva teikunu'ũ porã nderehe. Che jajeíntema ne rendágui ahechapáma nde falsaha ndaikosevéima de toroijárõ iporãvéntema che aha. Ndaikosevéima de toroijárõ iporãvéntema che aha. Adiós ha'e porque. Porque ahaitéma ha ndajuvéima raka'eve. Nde ingrataite ha ja ovaléma ñembohorýpe che aikove. Jaiko ranguéma vy'a torýpe desprecio guýpe che moingove. Adecidíma rohejaitévo aníve che nerotorvave. Adecidíma rohejaitévo aníve che nerotorvave. Adiós querida, ya para siempre repytu'útama chehegui. Che myenyhẽma arebosáma ajerejátama ndehegui. Che aimo'ãgui nde cherayhúta en serio hápe kuñataĩ. Ne'ẽ chuguýgui rohejaitéma japytu'útama ojuehegui. Ne'ẽ chuguýgui rohejaitéma japytu'útama ojuehegui. Rodespedívo ha'éta ndéve apillapáma ne tamperia. Ñembotavýpe che rerekógui ndehegui ág̃a ajereja. Che rohayhúgui roaguantámi umi desprecio ha opa mba'e. Adiós querida ya para siempre che purahéipe ndéve ha'e. Adiós querida ya para siempre che purahéipe ndéve ha'e. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 15 minutos. Péicha romoñepyrũ ore rembiapo kóa ko árapegua rojokuái yvytúre purahéi rory porã pende reraitépe tapichakuéra maymaitéva, karai, kuñakarai, kuñataĩ, mitãrusu, mitã'i, mitãkuña'ikuéra maymáva. Peiméva hína ko tetã Paraguái ryepýpe ha'e ambue tetã rehe avei ikatu hag̃uáicha pejejuhu tetia'épe. Ani hag̃ua pende pire vai ko'ẽ mba'e peichahágui tei. Jepiveguáicha romoñepyrũkue ore rembiapo rohenduka peẽme kuri purahéi che rembiapokuéva. Ñahendúkuri irundy purahéi. Iñepyrũ mbytépe ñahendúkuri ndachejavéimango che. Mokõihápe katu ñahendúkuri refere bombero. Mbohapyhápe, che ha'e la pimbyky'i. Ha irundyhápe katu ñahendúkuri ipahápe ajépa Adiós querida. Ohenduka ñandéve los auténticos cordilleranos Vargas Peralta ahy'o joyvýpe. Ha'e péicha romoñepyrũ ore rembiapo kóa ko ára pegua ha'e ko'ág̃a péina amombe'umíta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha. Ha'e upéi amombe'úta peẽme hína ore pytyvõharakuéra ikatu hag̃uáicha upe aja ág̃a peguerukáma pende rembijerure, pene mensáhe oiméramo peguerukáta hína peguerukáma hag̃ua ikatu hag̃uáicha voimi reve ñañombojeroviapa. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensáhe normal, pene mensáhe WhatsApp guive, térã ipu aja músika che renoisérõ che renói hag̃ua avei. Ipu vove músika ikatúma che renói. 0982 75 43 24. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio-ndi ikatu pegueruka hag̃ua chupe pende audio 0981 81 81 03. Ha pehendu hag̃ua Facebook rupive kóa ko tembiapopy katu peikeva'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe. O si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Peteĩ ave peikéramo pehendúta hína tapeime peimehágui penembyryñe'ẽ'i guive Programación Amanecer Guaraní. Programación Amanecer Guaraní oñehendúma avei ko'ág̃a YouTube ha'e TikTok-pe avei. Ha'e orepytyvõ hína osẽ hag̃ua ko'ã ko ñe'ẽ'asãi Pecho Lolo Veterinarias oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe. Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe, isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimento-kuéra mymbakuérape g̃uarã. Ha oiméramo nde tapicha che rendúva reipota ne mascotarã, upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha accesorio-kuéra opaiteichagua. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩra'ymi pirapire rehe. Ñangarekopýpe local central oĩha ijára voi torypaitépe ñane amigo Julio César Cáceres. Tekove ohayhúva ñane música paraguaya. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omenondéva, penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este-pe, guataha Primero de Mayo rembe'yetépe oipe'a iñoficina rokẽ Doctor Delio las 6 pyharevéramo. Piago ikatu hag̃uáicha nde servi iporãve mitã che irũ. Rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ hag̃ua eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi jarehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuge del hogar en 24 horas. Asuntos penales laborales de la niñez y adolescencia. Deber alimentario, violencia familiar. Ojapo avei juicio ejecutivo, pagaré cheque, medida sustitutiva umíva. Ha'e upéi taha'e ha'éva problema osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite oime'aẽ akuota'i. Hendive ndaipóri oĩne problema. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éina mosarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha'e oñatendéhina upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyrúhina pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva en grano, aveicha kumanda, avati, feijão, arroz, locro, locrillo. Ha upéi katu opaiteichagua iku'ápe heta guive hi'upyrãva. Ombohyru avei hína papel higiénico, upéicha avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha 4 kilos. Ha'e producto de limpieza, péa katu hyakuã asy ambue hína hyjúi opaite peve ha'e upévonte iporãitemi ha ndahepýi. Ha upéi oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha che rendúva ne ñemuha rendápe. Oimérõ embotuichavéta hína ỹrõ emohendaguepeguáta hína revendemi va'ekue, aníke nde resaraitei ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Pégui ejesurtírõ nde ka'avoitevéta, pya'eve revendéta ne mercadería ha hetaiteve pirapire hembýta ndéve. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa nde pedido con toda confianza. Pohã raity FIF katu ha'éina peteĩ farmacia natural ndekakuaapa jepéva opytáva kilómetro 7 Monday Presidente Franco-pe. Guataha Mondaýgui 50 metro mínte opyta hína ñande akatúape jahakuévo táva Los Cedrales gotolado. Péape semáforo kilómetro 7 pegua ñavandeami onde oĩ ja ñande akatúape opyta hína pohã raity FIF oguerekopaitéva pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa avei condimento-kuéra opaiteichagua. Ko'ã ko'ã mba'e oguereko hína oñembohyrupyre ule'ípe ha'e sueltova ikatu rejogua hína upégui revende jeyva'erã por kilo térã por arroba manti voi. Oguerekopa avei la ule'i embohyru hag̃ua ha'e pe cartón remboja hag̃ua upe atu resẽma hag̃ua heseve rembyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína pégui egueraháramo revende jeyva'erã. Pépe baratove rupi hína opaite hendapeguágui, mercado de abasto peguágui baratove jey hína pépe mitã che irũ. Oguerekopa avei hína jarabekuéra, pomadakuéra opaiteichagua mba'asýpe g̃uarãva. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe, ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Alarcón Comercial péa katu palabra mayor hína ñemuha rendakuéra pa'ũme. Ñemuha renda tuichavéva voi hína péa opyta barrio 23 de Octubre Táva del Este-pe. 200 metro ínte opyta hína pe doble avenida-gui kuarahy reike gotyo. Ha'e 150 metro mínte opyta hína parroquia Ka'akupemígui kuarahy resẽ gotyo. Pe colectivo rape yketépe tapehũ yképe opyta hína Alarcón Comercial oguerekopaitéva temikotevẽpykuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Tetã ambuépe guaréva oguereko hína importación-pe guare memete upéicha rupi tuicha voi omarka hína la diferencia precio karapekuépe. Baratoiteve hína pépe opaite hendapeguágui ha ikatu pe mba'ejogua hína upégui michĩmimi ha heta heta. Heta heta ojoguávape g̃uarã oĩna precio especial pe ibaratohágui ibaratove jey hína. Ojapo avei hína servicio delivery. Péva rejapokuaánte nde pedido hína oñemog̃uahẽta nde mamo nde reimehápe ne remikotevẽpy, natekotevẽvéma nde eñembosako'i resẽ rejupi colectivo térã eho ne mba'yruguatápe regasta upérupi combustible-kuérare térã reperde ne tiempo reiko upérupi. Ehenói ha'e ojegueraháta nde nde rogaitépe, Alarcón Comercial peguakuéra ou ha oho oĩhína tapehũ rehe, ojokusapa la mba'yruguata upépe heta voi oĩhína mba'yruguata ogueraháta ndéve peteĩ libre raẽ antema omog̃uahẽta nde hína mamo nde reimehápe ne remikotevẽpy. Servicio delivery gratis ha jey nde nde hepyme'ẽvéma nde upévape mba'e rehe. Ha'e oguerekopaite hína ne remikotevẽpykuéra remoĩva'erã guive ne ñemuha rendápe. Upéicha avei orrepresenta hína Alarcón Comercial Salame Gua'i. Ha'e upévonte oguerekopa avei hína péicha producto ochikuéra, producto casero, producto misionero, chorizo misionero umi oĩmbaite upépe. Ha'e oguereko avei hína. Pe sección carnicería-pe oĩ hína vaca ro'o, kure ro'o, umíva oĩmbaite hína ipota corte upégui ojegueraháta avei ndéve ỹrõ katu eñemboja ipiári che irũ. Avei oguerekopa hína péicha pollo, muslo, pechuga, menuditoikuéra umíva. Baratoitemi avei hína ha'e ikatu rejogua por kilo'i ỹrõ katu por caja. Verdura, frutakuéra umi oguerekopaite oguereko avei huevo péva huevo nacional ja'e chupe ñane retãme guaréva iporã porãva marca garantizadoitéva rehegua baratoitemi avei. Ha upéi katu opaiteichagua ñamindu'urãva oguerekopaite voi hína ha'e oguereko avei electrodomesticokuéra péicha básico umi tembipuru'ikuéra eléctricova ha'e umi apa'ũma hína pe péicha hervidora eléctrica upéicha avei termo termolar, termo para mate ha upéi hetaiteve tembipuru'ikuéra oĩ hína pépe. Yvarykuekuéra osãsýva avei upépe jatopa hína péicha hakuvo jave. Ijuta'i ñamba'ejoguakue ojeipytepyte jaiko hína upe rupi. Ha upéi katu ha'éma nde péango oguerekopaite voi ramos generales hína péva. Ha'e ejapokuaa nde pedido reipotárõ ojegueraha nde nde rogaitépe 0973 715 710. Péa hína mbyryñe'ẽ papaha upepegua ha'e péa pe rehenói ha oñatendéta nderehe ijára tee voi torypaitépe Profesor Eugenio Alarcón oipe'áva iñemuha renda rokẽ las siete pyhareve guive las siete ka'arupytũ meve continuadoite asajekue nombotýi hokẽ hína Alarcón Comercial. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana segunda fracción táva del Este-pe opyta namombyry'iete capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva. Ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme, ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa avei hína péicha gas ipohýi porãva henyhẽtéva tembipurukuéra opaiteichagua. Artículos para regalo, perfume, desodorantekuéra, mitãkuérape g̃uarã juguete, útiles escolares ha imondepyrã, ropa interior opavave tapichakuérape g̃uarãva. Pyre g̃uarã zapatilla, champion, alpargata, pantuflakuéra umía oguerekopaite. Oguerekopa avei hína producto de limpieza kuéra, Villa Bonita, ka'a Villa Bonita, umía ka'a ipremiova. De un cuarto a de medio kilo aúva pype pirapiremi. Ha'e upéicha avei oguerekopa hína taguatoresay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosina-kuéra, upéva ejerure, ejeruréa. Péango Ramos Generales voi hína ha'e hepýva añoiténte voíngo upépe la ndajatopáiva. Pe añoite upépe prohibido terminantemente oñevende. Oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe omomaitei cliente-kuéra maymaitévape. Programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones katu andukajeýtama ñande ag̃aiteherãntema ñande polka paraguaya igustokuete programación Amanecer Guaraníme. Oguerekóva avei local barrio Santa Ana segunda fracción táva del Este-pe. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani. Ha ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande purahéi. Purahéi rory porã ojokuái jeýtama hína pende raitépe tapichakuéra maymaitéva og̃uahẽ aja oréve ág̃a tembijerure. Ha pe che mba'apoirũ Flaminio oiporavo jeýma ñande hína purahéi ñahendu va'erã kua ko pa'ũme heta porã. calmante hag̃ua. Péicha che. Heta tiempo jajoayhu ojojyvare jaiko ha ko'ág̃are che reko che rejáma che añomi. Voiete ne mborayhu reipe'áma chehegui otro pópe remoĩ adiós che noviakuemi. Sapy'ánte pyhare kuña saindy porãite che mandu'a nderehe miante chéve rohechami. Aikuaáramo jepe aikómaha tesaráipe recuerdo ndojeborrái adiós che noviakuemi. Todo el tiempo vy'a'ỹ che korasõ ojaho'i che suspiro osẽ rei aiméramo che añomi. Nde fotografiami anohẽva ahecha opyta recuerdorã adiós che noviakuemi. Nde falsagui che yvoty ne ñañágui chendive che mborayhu porãite ne rembyasýi ág̃a ni michĩ. Anítamo resufri terevy'a todo el tiempo ani resufri tormento adiós che noviakuemi. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Kamisuelomíme ñande rogaime la jovái Jaikomi hague ipiro'ysãva ñande raitymi Norte pigumi opa oraite ndaijojaka Ha ichupe omoirũva ko'ã kuaasýva kami Paraguái Ñaimo'ã voínte pueblo-pe mba'énte sapy'a reko Ha nderejuvéiva che nera'arõ aikóva maña Rohechavaicha ne manto de rejúva reína Ku koni koníme amoite lomada-pe rejekuaa. Péicha ñapensárõ ja'éma voi ajépa ko'ág̃a Oñekambiapáma mborayhu iporãva ymave guare Techaramoite ñembo'e pochy ko'ág̃a japa Ha umívante hína ojopy'asýva ko che rekove Ág̃arõ g̃uarã ñande rogami ha'e ndahevéima Pytũmbo og̃uahẽ vove mbochyetéva kunu'ũrupa Ave mbarei umíva umi ára ndaikatuvéima Ojevy el tiempo ñande rogamíme mborayhu rata. Aha'ãmbaitéta aguantapa ko'ã sufrimiento Con la esperanza ko'ẽramo ára rejumi jey Reg̃uahẽha hora mombyry opone che padecimiento Ha nde jyva ári adeseaitéva tareko jey Aha'ãmbaitéta ko che korasõme ame'ẽ aliento Ikatumiháicha con toda paciencia tanera'arõ Jepérõ ipohýi ha ijetu'u ko'ã che tormento Rohayhu porãgui a cada momento che roha'arõ. Aha'ãmbaitéta ndéve amog̃uahẽ mamo reimehápe Ko'ã che enkargue rejumi hag̃ua ndekóicha ajerure Naiporãingo ãicha rejahéi vai ko nde rayhuháre Aju che rendápe emombytu'u ko che rekove Aha'ãmbaitéta ko che korasõme ame'ẽ aliento Ikatumiháicha con toda paciencia tanera'arõ Jepérõ ipohýi ha ijetu'u ko'ã che tormento Rohayhu porãgui a cada momento che roha'arõ. Rehendu hína Amanecer Guarani con Emilio Frutos. al estilo Paraguay. Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Añandúgui mamanóta che va'ekue rosegi. Ahendu ne ñe'ẽmi ha ndaikatúi rohecha. Ñandejárape aroga jahechápa ndorojuhúi, porque chéko ndatopái upe nde rekoviarã. Hetaitéma porandu ndekuaava'erã guivépe. Ndéicha ñañáva memépe nimora'e ajuhu. Ndépa akói che rayhu oreme'ẽma otroitépe, che ko mi vida akóinte ndéve añoite rohayhu. Hetáma jepulsea la esperanza aperdéma. Ko'ág̃a maliciaitéma la che rembytamaha. Aréma aiko apensa ipahápe ajapuráma, lo mitã ojejuhupáma ha chéntema apyta. Oiménepa vy'aite pe iñirũrãme osẽva, ko che adeseaitéva ha nunca ave nosẽ. Ajépa ngombe'iséi ndajasertái che hayhúva, Tupãme che aporandúva, che irũrãpa nonasẽi. Ipahaitépengo che apytáma tapykuépe, Ahekátama itĩnguépe sapy'áramo g̃uarã. Ajépa ningo forza che rekove poriahúpe, ko'ẽrõitépa ajuhúne taha'e che consuelorã. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 54 minutos. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha ko'ág̃a katu amombe'umi jeýta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha, upéi amombe'úta peẽme hína pya'e porãma mávapa ombokatu ñandéve kóa ko ñe'ẽasãi. Ha ñahendukuévo jeýma ñande polka paraguaya. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive, térã che renoisérõ che renói hag̃ua avei ipu aja música. 0982 754 324. Ha'e ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio ndikatu 0981 81 81 03. Péape ikatu pegueruka chupe hína pende audio. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive kóa ko tembiapopy katu peikeva'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe. O si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Peteĩ ave peikéramo pehendúta hína tapeime peimehágui penembyryñe'ẽ'i guive Programación Amanecer Guaraní. Programación Amanecer Guaraní ñahendu avei hína YouTube ha'e TikTok guive avei. Ha'e orepytyvõ hína osẽ hag̃ua kóa ko ñe'ẽasãi Pecho Lolo Veterinarias oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas Táva del Este-pe Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe 200 metro'ínte opyta hína pe Guataha Perúgui kuarahy resẽ gotyo. Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che la Reina, Táva del Este Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo Táva del Este-pe avei, imyenondehára hína ñane amigo Julio César Cáceres. Estudio Jurídico Integral katu penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este-pe, Guataha Primero de Mayo rembe'yetépe, omyenondéva hína abogado katupyry Doctor Delio Fernández. Distribuidora GR katu ha'ehína mosarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha oñatendehína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyruhína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Pohã raity FIF katu ha'ehína peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva opytáva kilómetro 7 Monday Presidente Franco-pe. Guataha Mondaýgui 50 metro mínte opyta hína ñande akatúape jahakuévo táva Los Cedrales gotyo lado. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Alarcón Comercial katu ha'ehína peteĩ ñemuha renda nde kakuaapa jepéva palabra mayor voi hína ñemuha rendakuéra pa'ũme Penera'arõ barrio 23 de octubre Táva del Este-pe, 200 metros ndopytáina pe doble avenida-gui kuarahy reike gotyo. Ha 150 metros ndopytáina parroquia Ka'akupemígui kuarahy resẽ gotyo lado pe colectivo rape yketépe. Oipe'a okẽ las 7 pyharevégui las 7 ka'arupytũ meve ha oñatende hína upépe ijaratee voi torypaitépe profesor Eugenio Alarcón Ortiz. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe opyta namombyryiete Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Ag̃uieténte voi opyta upégui hína. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva maymaitéva tekovekuérape ventaja ha buena atención. Oñatendéina upépe ijarakueraite voi torypaitépe omomaitei cliente-kuéra maymaitévape. Programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones ohenduka jeýtama ñande ag̃aiténtema ñande Polka Paraguaya, programación Amanecer Guaraníme. Oguereko avei pe local hína barrio Santa Ana, Santa Ana segunda fracción Táva del Este-pe. Ko'ã ha'ehína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani ohendukáva ñande ñande Polka Paraguaya. Igustokuete ha'e upekuévo ñeñomongetami avei ñane ñe'ẽ guarani jopara porã reheve ñande paraguayo ñañontendeveháicha. Néi ha iporãma ñahendu jey hína purahéi, péicha amombe'u peẽme hína ore pytyvõharakuéra. Peikuaa hag̃ua moõ moõpa ikatu peñemboja hína ventaja reka. Ha'e ñahendu hag̃ua purahéicha aguereko hína peteĩ tembijerure ápe cherenóikuri Amelio Martínez, ha'e ohenduse ha'e hína Estancia La Josefina. Ha'e upéi ajeporeka'imiéta hína ápe oimérõ g̃uarã opay opáyma mba'e umi tapichakuéra ojepínte ohaíva oréve. Ha'e ndaipóri mba'eve hína mitã Flaminio. Ejeporekántema ñande umi gusto porãva ñahendu jey va'erã ha ñambojeroviami upe ko'ág̃a karai Amelio Martínez-pe, hembijerurépe. Ñahendu purahéi aipóramo jahátema oike hese Flaminio. Oimévapa pehendu ku estancia Josefina, Juan de Mena gotohína ñu mbytépe mombyry. Peg̃uahẽmi ryke'y sapy'ápe hasakuévo, peikuaámanti upekuévo horyetéva karia'y. Amombe'úta peẽme mavaitépa la encargado, capataz Ángel Bogado, karia'y marangatu. Peg̃uahẽ pepytu'u ku pende róga peguáicha, pemboguy pene rymba calza, taipiro'y sakandu. Eg̃uahẽmíke che karai. Capataz ndaipóri hína. Oime osẽ ñúme kuri. Pyharekue ñahendu vichokuéra oñembárõ, al menos koky potárõ, oiko. oikóva ko surundu. Pe ipa'ũ rupi ñahendu carretero osapukái, ñati'ũgui ndokekuaái oraharahápe ipytu. Tape oho he'ichaha upéicharamo ñandu, guahotýre osunundu, odispara sagua'a. Papata ijapijoha orrevisa katuete, sapy'ánte lo mitã popindápe oikese. Estás escuchando el mejor programa folclórico del Alto Paraná, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos, la voz del folclore. Ya soy la favorita número uno de escuchar la radio. Se complace mi y música especialmente para mi marido, don Tani. Rokay'u hína ko'ág̃a. Estrella perdida. Ñahendúve hermano, aha'arõta. Amanecer Guaraní. Contactos a WhatsApp 0981 81 8103. Hola, hola, buen día, María Niño, ñahendu peteĩ música mitã jakare he'i. Che ko'ápe Simón Merelo oñe'ẽnde hína karemígui che. Aquí vos escuchás lo que preferís. Amanecer Guaraní. Complace tus pedidos. Chiquito López, ale baila heta oñembyepotía. Aikuaasemíte mba'éicha rupípa kuña che rayhúva nunca ndatopái. Pejemína chéve los amigos será che defecto ndahechakuaái. Katuete oiméne hína la motivo ndaikatúi reívo la ndajepotái. Hetaitereíko Ezeiza-gua raído ombojopyrúva kuña Paraguái. Heta vez oikuaáne amo Karapegua Leo del Gara umíva ou ha oho Jakarehápe aikuaáma. Ndaha'éiko che Paraguáipe añónte la kuña aikóva ko apersegui. Ahaku avei Argentina lado ndacherechaséi kuña kuremi. Che recha vove mamo aimeháme añakupirãime he'i che rehe. Mba'e puku oime che aguerekóva apensa vaíma hágui che jehe. Che Andrés Leite, Pastoreo, jepase hag̃ua. Oho, ya, opío la jakaré. Ha upéi ko'ãse ahami Brasil-pe umi negrakuéra tanteami. Hembiko upépe aliga porãma hetaiterei añembyepoti. Upégui aha aike jakarépe peteĩ okẽme mbeguekatumi. Ha upépe ave aliga porãma che syva joka peteĩ g̃uaig̃ui. Amo Ka'aguasúpe ojaruguáre. Oĩ Lucio Espínola, Eusebio Espínola, umi a veces ahí jakaeséva ahí heta heta ojegarrotea. Amo Karapegua ja'epa ahí Pastor Gaona, jakareséro ahí nasa. Reinte g̃uaig̃ui ha'e che py'ápe cada día ajúne romongerasy. Ko'ẽtĩ sakãrõ pe amo policiápe tachomi che pópe arojama'y. Las cinco g̃uarã atypeipáma baldeapáma cuanto bañokue. Las 7:30 ipu la campana odesayuna mitã jakare. Che mandu'a hína Eligio López amo Villa Haya jaha og̃uahẽ jahaveiete. Oĩmimi la jakare voto heta Leosa. Heta oĩ, menos creciente katu. Ningo Maldonado umi romuña. Cocido térã ko'õse anga che 25 sable pe pyhareve. Asajemivérõ jaikyramivéma 135 jatagambire. Ajeservipávo 135 apu'ã meságui tuicha che rasẽ. Ha osẽ he'i chéve ani rembyasýpe rejeservivéta ág̃a pyhare. Aquí vos escuchás lo que preferís. Amanecer Guaraní. Complace. ambueichagua. Ñembyasýpe ajecha asufríma heta tiempo. Ipohýiva sufrimiento che retére opa'ã. Tupãsýme aporandu ameresépa nga ko'ãicha. Guyramí jaulapeguáicha aiko iñapytĩmby. Jepeve ko añembyasy ndaperdéiva la paciencia. Aniséva'erã ko péicha todo el tiempo aiko asy. Ndaha'éi ko mba'evégui ko'ãicha ajekeháva. Aikova'ekue opa ára guyramíchante aveve. Yvotýre aperere aheka hyakuã porãva. Ko'ág̃a ndajepykuáva che culpa ndaikuaase. Pecado ramo oime jahayhuete upe extraño. Che asufríne todo el año el castigo del Señor. Che corazóngui el amor ndaikatuvéima aipe'ávo. Ndaikónte martirizado en mi mundo del dolor. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Oparupínte ajuhúgui nderehénte imandu'áva. Umi chéicha noimo'ãiva jajoperdéma hague. Aiporúmante anga che ko ñe'ẽ itristevémava. Ha'e hag̃ua ciertoguáva che despreciáma ko nde. Entero ra'e he'i que ñande ojupe g̃uarãma. Che avei ningo aimo'ãma che irũrãvéva asẽ. Ha péina ág̃a ojere otra cara de la carta. Águicha añequebrantáta che despreciáma ko nde. Sapy'ánte repytárõ ko ko'ág̃a pytaháicha. Eremíne ág̃a opáicha ndaijapúi ko raka'e. Ha ikatu nerentende ko ko'ág̃a che antendéva. Ha eremi che ha'éva che despreciáma ko nde. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Péina po saludamíta Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 5 de la madrugada ha'e 20 minutos. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guaraní rupive. Ha'e ko'ág̃a katu aikemi jeýta marandu ñemurãme, apagami jeýta che deveha tekovekuéra okonfia va'ekue che rembiapórepe. Ha'e ag̃aite ñahenduve hag̃ua heta porã purahéi. Ore pytyvõ hína osẽ hag̃ua ko'ã ko ñe'ẽasãi, Pecho, Lolo Veterinarias, oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, táva del Este-pe, Guataha Fortín, Toledo rembe'yetépe isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, táva del Este, Centro, Villa Fanny, barrio Don Bosco, ha'e barrio San Alfredo, táva del Este-pe avei. Aguerekopaite hína pohã ha'e alimentokuéra mymbakuérape g̃uarã. Ha'e oiméramo nde tapicha che rendúva hína reipota ne maskotarã, upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha'e accesoriokuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩra'ymi pirapire rehe. Ñangarekopýpe katu ijára tee voi oĩhína pe local central-pe ñane amigo Julio César Cáceres, tekove hory añetetéva ha ohayhúva ñane música paraguaya. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omenondéva, penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este peguataha Primero de Mayo rembe'yetépe, Doctor Delio Fernández oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Pe ikatu hag̃uáicha rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi jarehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente che angirũ. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuge del hogar en 24 horas. Asuntos penales, laborales de la niñez y adolescencia. Deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite. Oime'aẽ akuota'i. Hendive ndaipóri oĩhína problema. Ojapo avei hína usucapión ha oakompaña hína pe tekove iproblemamíape, juzgado térã fiscalía rupi. Documento-kuéra katu okonsegipaite sapy'aitépe extranjero ha paraguayo-pe. Ha nde tapicha reiméva tetã ambue gotyo lado rejedivorciaséva reiméva hína tetã España remba'e térã táva guasu Buenos Aires remba'e térã taha'e ha'eha rupi tetã ambue rehe reikóva rejedivorciaséva, ndéve he'ika doctor Delio ikatuha hína nde datomínte egueruka chupe por teléfono. Ha upéi ha'éntema oñenkargáta ojapopaite, ha'e osẽ vove la nde divórsio oguerahykáta nde por avión, por colectivo ỹrõ katu por correo. Imbyryñe'ẽ papaha ha'e hína 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'e hína mosarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, Oguereko local Barrio San José Táva del Este-pe. Ha oñatendehína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyruhína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva, en grano, péicha kumandáva, tife, chãu, arroz, locro, locrillo, pichingaikuéra umíva. Ha upéi atu opaiteichagua hi'upyrãva iku'ápe hesa guive. Ombohyru avei papel higiénico, upéicha avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha'e 4 kilos, hetereíva ichugui ka'ay terere ha'e cocido. Ha'e producto de limpieza. Péa katu hyakuã asy ambue hína ha'e hyjúi opaite peve, iporãitemi ha ndahepýi. Ha'e upéi atu opaiteichagua temikotevẽpy oguerekopaite avei remoĩva'erã guive nde tapicha che rendúva hína ne ñemuha rendápe. Oimérõ embotuichavéta hína ỹrõ emohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue, aníke nde resaraitei ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtírõ nde ka'avoitevéta ha hetaiteve pirapire avei hembýta ndéve. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa ne hembijerure con toda confianza. Pohãraity FIF katu ha'éina peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva opytáva kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui, 50 metro mínte opytáina ñande akatúape jahakue Jahakuévo táva Los Cedrales gotyo lado. Pe semáforo kilómetro 7 pegua ñavande'ami onde oĩ ñande akatúape ja oĩma hína Pohãraity FIF. Oguerekopaite hína pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa avei hína péicha condimento-kuéra opaiteichagua. Ha'e ko'ã ko'ã mba'e oguereko hína oñembohyrupyre ule'ípe ha'e sueltova ikatu rejogua hína upégui revende jeyva'erã por kilo térã por arroba mandi voi. Oguerekopa avei hína la ule'i embohyru hag̃ua ha'e upéi emboja hag̃ua pe cartón umi oĩmbaite upépe ha upéi tuja resẽma hag̃ua embyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína pégui egueraháramo revende jeyva'erã. Pépe baratoe hína Mercado de Abasto peguágui upéicha rupi heta pirapire hembýta ndéve. Oguerekopa avei hína péicha jaravekuéra, pomadakuéra opaiteichagua mba'asýpe g̃uarãva. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe, ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Alarcón Comercial péa katu palabra mayor ñemuharendakuéra pa'ũme. Péa pende ra'arõhína barrio 23 de octubre Táva del Este-pe 200 metros opytáhína pe tape joyvy doble avenida-gui kuarahy reike gotyo lado. Ha'e 150 metros inde opytáhína parroquia Ka'akupemígui kuarahy resẽ gotyo lado ñemuha renda kakuaa oguerekopaitéva temikotevẽpykuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Pe tetã ambuépe guare exportación-pe guare memete hína upéicha rupi tuicha voi omarka hína la diferencia precio karapekuépe. Oguerekopaite hína ne ñemuha rendápe remoĩva'erã guive nde tapicha che rendúva, pépe ikatu remba'ejogua hína michĩmimi ha heta heta. Heta heta ojoguávape g̃uarã oĩ voi hína precio especial, pe ivaratohágui ivaratove jey hína. Ha oguerekopaite ha'e jey nde hína temikotevẽpy rembotuichave hag̃ua ne ñemuha renda térã Pe revendemi va'ekue rendaguépe g̃uarã umi oguerekopaite ikatu reñemboja hína pépe emba'ejogua o si no katu ejapo nde pedido ha ojegueraháta nde nde rogaitépe avei. Ha'ekuéra ojapo hína pe servicio delivery ha hi'ári upéva ka'ípe. Servicio delivery gratis. Mbohapy mba'yruguata ojakusapa tapére oĩhína pépe ogueraha nde ne mikotẽpy nde rogaitépe ejapo nde pedido ha eguapy etere'i eterepa mboyve og̃uahẽtama nde nde pedido. Imbyry ñe'ẽ hína ipapaha 0973 715 710. Péape rehenói ha oñatendéta nderehe ijára tee voi torypaitépe Profesor Eugenio Alarcón ha oavri iñoficina ñemuha rokẽ ha hese nde hína las 7 pyharevégui las 7 ka'arupytũ meve continuadoite. Asajekuemi jepe ñembojakuaa upégui emba'ejogua hína ne tiempo katúiramo. Térã asajekue jepe ejapokuaa nde pedido avei. Sin problemaite. Orrepresenta avei ha'e ha'ekuéra ajépa salame gua'i. Aguerekopaite hína ochykuéra, aguereko hína pe chorizo misionero, chorizo casero. Embutidokuéra heta opaichaguaite voi oguerekopaite oguereko avei hína péicha pe sección carnicería-pe so'o pyahu porã, pe avaka ro'o ha kure ro'o oguerekopa hína taha'e ha'éva corte upégui ikatu regueraha reipotaháicha avei. Ha'e oguereko avei hína pe pechuga, muslo, pollo, menuditoikuéra umi oĩmbaite upépe ikatu rejogua hína michĩmimi ha heta heta por caja. Huevo por caja ha'e michĩmimi ikatu avei rejogua hína upégui oguereko hína huevo nacional umi semicaseroitéva con garantía ome'ẽta ndéve. Verdura, frutakuéra umi oguerekopaite oguerekopa avei hína yva rykuekuéra ho'ysã asýva upépe. Producto de limpieza, producto lácteo, panificado-kuéra ha upéva ha'éma nde pépe oĩmbaite voi temikotevẽpykuéra opaichagua. Ha pe ñembojakuaántema hína Alarcón Comercial-pe orrendive hag̃ua peẽme pende pirapire. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción, Táva del Este-pe penera'arõ hína ag̃uiete opyta Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva. Ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuruva'erã pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme, ñamindu'urãkuéra opaiteichagua avei. Oguerekopa hína umi apa'ũme kure ro'o, vaka ro'o, péa umi carnaza de primera, puchero de primera, umi oĩmbaite pépe. Oguerekopa avei chorizo, salame gua'i, salame opaichagua. Upéicha avei kure ñandy avati ku'i aramirõ kesu paraguaiete ryguasu rupi'a casero ha'e semicasero umía. Oguerekopa avei. Oguereko avei hína gas repytu'u hag̃ua gas carga mantégui egueraha va'erã Despensa San Pedro-gui avei gas henyhẽ porãva. Precio porãme avei. Upéicha avei pe sección bazar-pe oĩmbaite hína cubierto-kuéra opaiteichagua. Artículos para regalo, perfume, desodorante-kuéra umíva oguerekopa avei. Mitãme g̃uarã juguete, útiles escolares, ha imondepyrã, ropa interior opavave tapichakuérape g̃uarãva, pýre g̃uarã zapatilla, champion, alpargata, pantufla-kuéra umíva oguerekopaite. Chatita en oferta oĩ avei pépe kuñataĩ kuñakaraikuéra pýre g̃uarãva. Guerekopa avei hína producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita, ka'a ipremio, ha upéi opaichagua marca. Taguatoresay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo-kuéra. Ha upéi atu ejerure, ejerure, apéango ramos generales voi hína ha hepýva añoiténte voíngo upépe la ndetopamo'ãiva. Oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones, ohenduka jeýtama ñande ñande Polka Paraguaya, programación Amanecer Guaraníme. Oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guaraní. Hakuvo porã avei ñande hína ko de madrugada-pe 24 grados ñane temperatura hína Táva del Este, barrio Santa Ana-pe. Ha'e og̃uahẽ mensaje. Mensaje de texto og̃uahẽ ko'ápe he'i, Buenos días, señor Emilio Frutos, pasame dos polka. El primero de Kane'õntema chehegui, de Quiñones Moray, y nde belleza amomorãvo de tu autoría. Alejandro Acosta, guardia de seguridad, Tu oyente de siempre, bendiciones, pasame por favor, amigo, he'i. He ag̃aitéma Alejandro ñahendukáta nde ne rembijerure. Upéicha avei og̃uahẽ mensaje buen día mi amigo Emilio Fruto ñahendu la música Quiñones Moraire para todos los conductor de Vol Francisco soy Toma'i he'i. Ha'e ojapysakahína ko tembiapóre tetã España, Barcelona guive, Eva Frutos. Maitei ndéve g̃uarã Eva, ha'e avei maiteimi ág̃a Javier Cabrera-pe. Emog̃uahẽmi chupe che maitei avei ág̃a. Ha'e ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya. Og̃uahẽ che hína peteĩ audio avei. Ag̃aite nde audio oñembosata nde tapicha regueruka che audio. Audio reguerukátarõ, egueruka va'erã voi ápe che mba'apoirũ Flaminio-pe. Péicha ramo ha'e ja ombohasáta nde mandéve. Ha'e imbyryñe'ẽ papaha 0981 81 81 03. Néi, ko'ág̃a péina rojokuajeýma yvytúre purahéi rory porã, upekuévo maiteimi ña María Paula-pe ojapysaka avei ha'e hína ko'ã ko tembiapóre amo. Minutos te acompaña con la mejor música paraguaya que contagia en el alma con sentimiento. Aquí, la fiesta folclórica en radio, con la voz del folclore paraguayo, Emilio Frutos, en Amanecer Guaraní. De belleza momorã, ascribita kuatia. Amoĩmíta ko'ápe, mba'éichapa neporã. Nde juky de vichopa, ndaipóri ndéve ofalta. Ndaha'éirõ mbyag̃uarãva, neporã mitãkuña. Adescribíta ahávo neporãngue kuatiáre, nde tyvyta karapãre jasy ra'y ambojoja. Ojajái nde ropea osemeháva yvotýpe, lucero ka'arupýpe katu ojogua nde resa. Ñakãrangue juréra iñapopẽ hyrupa, yvytúre ohugáva oipejúvo isarambi. Yvagapýicha mimbi nde rova fina asýva, ne rembe pytã asýva oñohẽ juky juky. Nde rete katu ikoni ipo'i joja asýva, opaite che mopirĩva ama'ẽrõ nde rehe. Nde juky ne porãngue chéve che mbotavyete. Ikatu nepa che prenda repytaite chendive. La fiesta folclórica en radio, Amanecer Guaraní, con la voz del folclore, Emilio Frutos. Kuñami che irũrãngue mombyryetéma reiméva, péina ág̃a ko nde réra che añomi aropurahéi. Aikógui ndavy'avéi nde rehe'ỹ jaréma, pytu'uve che rasẽma ha nde nacherechaséi. Hetaitéma ndakevéi ne kunu'ũ ahekágui, ha nde rasa ne ñañágui nde rejúi che rechami. Siquiera sapy'ami remokã ko che reságui, oñehẽva ndavy'áigui upe che resaymi. Akóinga piru ári ja'eva'ekue ojupe. Che akóinte ág̃a peve areko ha mandu'ápe. Umi mamo ahahápe apensáva nderehe. Nde oiméramo jepe reitypáma umi yvytúre. Nde ykua satĩrovýre jahasava'ekue vy'a. Che akóinte arekopa ko che rape ñanandýre. Mborayhu ijojaha'ỹva jahasava'ekue yma. La fiesta folclórica en radio. Amanecer Guaraní. Con la voz del folclore, Emilio Frutos. Cada mañana por la 92.5 FM Universo, Emilio Frutos te acompaña con la mejor música del mundo, la música paraguaya. Che compañera va'ekue escuela peraete. Upégui tekoreju che compañera iképe. Che umi ñembyesavi'i escuela rupiguare. Ne korasõ mbytete ningo pokoraka'e. Che umi ñembyesavi'i escuela rupiguare. Ne korasõ mbytetére niko pokoraka'e. Aquí la fiesta folclórica en radio, con la voz del folclore paraguayo, Emilio Frutos, en Amanecer Guaraní. Hetaite ára ñande jaiko vy'ápe oñondive. Péro ko'ág̃a che apytáma aiko apadese. Sin ndéngo resẽ reho che reja che añomi. Ha'éta ndéve che nda'eséime che compañera-kuemi. Sin ndéngo resẽ reho che reja che añomi. Ha'éta ndéve che nda'eséime che compañera-kuemi. Amanecer Guaraní. Contactos a WhatsApp 0981 81 8103. Buen día, don Emilio. Che ha'e Olegario Benítez, San José Los Arroyos guive. Ikatúivo karai Emilio ñambopumi che dos música, peteĩ Fermín López-pe g̃uarã peteĩ música he'íva ojagarrapa otra vueltagua ha Sergio López-pe g̃uarã peteĩ música médico ava. Ave San José Los Arroyos guive ahendukase chupekuéra. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha roime hína penendive vy'a tory ha mborayhu apytépe rojokuái yvytúre purahéi rory porã pende raitépe tapichakuéra maymaitéva. Ha'e ko'ág̃a katu aguereko hína peteĩ tembijerure ña Mercedes Cáceres Ohenduse sapy'aiterãicha nde reho va'ekue ha jaipukúma he'i. Ha'e péareve ore roje'óitama. Ame'ẽ che aguyje che pytyvõharakuérape herapekuéra avei rohejáta ore rapykuere pegua purahéi. Og̃uahẽma ijapýpe ore rembiapo kóa ko ára pegua Amanecer Guarani. Ore aguyjevete opavave tenduharakuérape. Ha'e roho pendehegui ko'ẽrõ peve. Las cuatro ko'ẽju javete ñaimembaite jeýta oñondiekuéra Ñandejára ha isy oipotáma guive. Japyta upéicha. Apu'apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Flaminio Frutos dice. Javy'arasango pe haguemihápe ha piko marã pemoperõmba Pecambiareíngo ymaguare lema pemoperõmba mainumbyrupa Pehejána péicha ani pembyaíte iporãrasango mainumbyrupa Haguerovy'ỹrõ katu ichukovéta mainumby oikéta py'ỹi ombo'a. Flaminio Frutos dice. Pe iperõmba ikatúngo ko'ág̃a ndaiporivéi ni jahuga hag̃ua Igustorasango ñañeno joykére mainumbyrupa ñamasajea. Che ko nontendéi atrás ni adelante ko asunto kóva che interesa Antes de guare che voi iporãvéta ani japoko ha ñambyaipa. Apu'apu jeporavópe ojetopa Flaminio Ane mba'erã Eulalio Lezcano ohayhu la mainumbyrupa Eulalio che iperõmbaite ja'e chugui. Ñañomoirũmbárõ mante iporãta mayoría de voto-pe tañagana Jahantena péicha ymave guaréicha ani perõmba mainumbyrupa Ndaipotái oime ontende vaíva ha he'i jeýma che kachiãiha Che ko amombe'únte la ahechamíva pemoperõmbángo mainumbyrupa. Flaminio Frutos dice. Con Santa Cruz, la nueva era de Anindeyu Paraguay. Mba'éiko oikopáta amás que ñaha oñagarrapáma pe otra vuelta-gua. Pisona porã umi colegiante apisa kuñáre oñenamora. Ahecha avei pe mitãrusu imolde entero-ma okambiapa. Ishort pollerita ha imini blusa ombypu'a'i ha oguasapea. Iporã jajái blanco cabellera mombyry operde la kuña porã. Amo ipahápe che moakãrakúma altante asẽma ko otra vuelta-gua. Solo una cosa chemboduda'íma la ojerérõ chéve ha che transforma. Cháke ko che vai che syva perõva nachepota chéve mavave aña. Tetã ambuére ja omendapáma ápe Paraguáipe péma ofalta. Péro ahendu ko oĩta la léi si oĩma en poder otra vuelta-gua. Ni marã voi piko ñambopukúta si pa'i entero mako jahecha. En el mundo entero ya no es gran cosa se ignoráramo-nte hína lo mitã. Nda'areiete peteĩ control-pe peteĩcha volái che piropea. Aina pero vos me encanta he'i chéve che poi che tira che retumo'ã. A la hora-iténte oja peteĩ chéve mediante upéva che ajelibra. Ha upéicha rupi ahai ko verso ojagarrapáma pe otra vuelta-gua. A mí me sobra plata, 10.000 guaraní en mi casa. Si necesitaba 10.000 guaraní me iba a quedar porque me sobra plata y él me quería, entre tres estaban, me quisieron dar un 10.000 guaraní. Están involucrados todos los policías, todos los policías están involucrados, todos los policías están involucrados. La una de mí, ndaha'éi deshonra, he'ímingo chéve otra vuelta-gua. Amo ipahápe che moakãrakúma ahecha alguno iporã de más. Pero aduda tuichaiterei ndorekomo'ãi ko mainumbyrupa. Ajavy mba'érõ che disculpamínte ojagarrapáma otra vuelta-gua. Péicha meikove en este mundo ingrato. Ajahe'o cada rato añembyasýgui rei Imombyry chehegui aquella dicha anhelada. Che corazón opytáva vy'ave'ỹ che mboyke Che mborayhu porãite oikóvanga despreciado. Porque me tiene olvidado ahayhuetémi va'ekue. Ko'ág̃a jaime ha'e en brazos ya de su amado. Y yo muy triste llorando, señores, y me aikove. Oiméramo che rendu, ingrata mujer querida, toda mi estrofa sentida ne akãme keñongatu. Sapy'ánte ikatu, con el correr de los tiempos, todo mi horrible tormento ne corazón ikutu. Upérõ tereikuaa lo mucho que yo he sufrido cuando tú has destruido ñande joayhu porãite. Ha aikovéramo che rohecha jey hag̃uáme, ag̃uahẽ ne rehehápe consuelo ndéve ame'ẽ. ka'aguypýpe ndaikatuvéi oveve. Ha'e niko raka'e opyta malherido. Iñañáva causa sido ipepo chugui omopẽ. Chupe ndojokuaiva'ekue mombyry tetãmbuépe. Che panambi ñañaitépe recuerdo mi arahauka. Oiméramo imandu'a umi tiempo ymaguare. Ani hag̃ua otroite voiete che myengovia. He'i chéve guyrami aguahẽva'ekue hendápe. Ajukuévo vevehápe che pepópe ajejapi. Ejána che rupimi che mboy'umi ikatúrõ. Ha ta'e ndéve aru ha peteĩ noticiami. Ohoitéma panambi ndouvéima ne rendápe. Oipota ndaje ko'ápe ne resaraitéma ichugui. Entonces oguyrami che destino jaikuaáma. Ko'ág̃a jajapytáma mokõive tyre'ỹmi. Ajépango nde rerekova'ekue nde segi segíva Siempre okirirĩva reñe'ẽ javérõ por cosa de amor. Ha upéi lo mejor pe imborayhumígui ndéve oikuave'ẽva. Chéko hína upéva nanemandu'ái piko che rehe. Oĩmi va'ekue ku oheja'ỹva en ningún momento, ningún sufrimiento pene korasõre oúvo jugar. Ndemi revy'a por esa persona mindaguaraitéva. Chéko hína upéva nanemandu'ái piko che rehe. Nde korereko ha namombyrýi ndehegui ko'ág̃a Osufrivéi mama oipota asýgui pene mborayhu Hi'ãva ohendu erérõ ichupe ndaikuaahína upéva Kueheve guaréva ko'ág̃a ikatu la ñambopyahu. Che mandu'a nderehe ha oguapy che korasõ. Mba'éicha japóre jaikovéva ñande. Hi'ãva ku che asẽ ahendúrõ purahéipe. He'i ñembyasyhaitépe un tiempo era saber. Aikove ha'arõ'ỹre sufrimiento ndehegui. Ndaikóigui prevenido ko'ã mba'épe g̃uarã. Oúvo che agarra vy'a'ỹ igustoitépe. Ha repytáma ijyképe he'i avante atopa. Aquellos tiempos pasados, mamo oiméne ko'ág̃a. Jepe oñepirupáma ajusénte hese. Ikatu hag̃ua chave con esos bellos recuerdos, nde vy'a javérõ che vy'a'ỹ amove. Hetáma jere jere oĩgui pe ha'eséva. Ha nde aporanduséva reĩmaramo jepe. Si inocente ame'ẽse el gusto che korasõme, ha'éta ndéve entonces nachembyasýi piko nde. remiayhumi Ndaikuaavéiva ichugui Akóinteva oikovéva Ahaséntema ko'ẽrõ Hendápe sapy'ami Ymaitéma aju hague Ndavy'avéima ko'ápe Aikuág̃a povyvyhápe Okañýgui che rape Poniente gotyo ama'ẽ Kuarahy oike potávo Vy'a'ỹ che añuãvo Che vállepente ahase. Vy'akuéra opaichaguáva ohasávami che ári Oúva ikaruhágui ohekávo ke hag̃ua Ha léstepe ojekuaa Ararapo iñypytũma Upe vove che tĩndýma ha chejehe apensa Péicha g̃uarã piko che todo el tiempo ko yvy ári Ajeve ndoúi che piári yvytu kangy asy Ipohýi techaga'u Ndavy'ái che ka'aru Pejumína che moirũ otoguepa che mba'asy. Che ha'e la che irũrã resẽ. Algo sentañandu. Única persona nde la reikuaáva. Mamoitépa hína che ajejuhu. Nde rire ko otro ndaipóri voínte. Más que nde jeýnte la che pohãg̃ua. Ko che mba'asýpe ndaipóri oúva. Ndéve la ojehu añenamora. Calcula oiméne che suerte Cuando gente ayuda a topar Mbovýma aikose péicha de repente Po'a por ku ajeheja Upéicha rupi ndéve amombe'úta Nde rire ko otro ndaipórimo'ã.